arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Erva? Konuşmak yok challenge. Evet, konuşmak yok challenge yapıyoruz. Evet. Ben şimdi Erva'ya bir şeyler söyleyeceğim. Erva hiç konuşmadan, bana cevap vermeden onları anlatmaya çalışacak. Tamam mı? Hı hı. Tamam. Şimdi. Evet, sadece benim sorduklarıma kafanla işaret ederek cevap vereceksin. Ellerini de kullanabilirsin. Evet ya da böyle işaretler de kullanabilirsin. Serbest ama konuşmak yok. Tamam mı? Tamam. Yok, şu an konuşabilirsin. Başladığımız zaman konuşmayacaksın, okey? Tamam mı? Tamam. Evet, başlayalım mı? Evet ama bir şey söyleyeyim bir tane. Söyle bakalım. Seni çok seviyorum Ayşe. Daha çok özledim sizi. O zaman da bizim 4 videomuz var. Bir şeyimi çekmek zamanı. Tamam mı Ayşe? Tamam. Erva 4 videomuz var diyor. Sanırım sizden destek bekliyor. Beğeni ve abone olmanızı istiyor arkadaşlar. Bu da Erva'nın ek bir bilgisi oldu. Araya kaynatalım. Evet Erva, başlıyoruz. Hazır mısın? Hazırım. Evet, ne söylesem de konuştursam. Tam acaba ne söylesem de konuştursam. Erva, senin üzerindeki renk yeşil değil mi? Pembe mi? Senin yaka mikrofonun mu var? Nasıl konuştursam? Erva, senin saçların hangi renk? Evet. Senin gözlerin hangi renk? Konuşturamadım şu an arkadaşlar. Hala hazır konuşturamadım. Başka ne söyleyebilirim? Sen 4 yaşında değil misin? Konuşuyordun. Sen 5 yaşındasın. Sen 4 yaşındasın. Evet, Erva 4 yaşında arkadaşlar. Başka ne söylesek? Erva, konuşmak ister misin? Konuş bakalım. Yine konuşmadı. Senin kaç parmağın var? Sadece o kadar mı? Devamı da varmış. Başka. Senin saçların kısa mı uzun mu? Konuştu. Konuştun. Anne ama ben nasıl öyle söyleyeceğim? Bir hakkın gitti. Arkadaşlar, Erva'nın 3 tane canı var. 3 canından biri gitti, 2 tane kaldı. Bakalım. Bir tanesi elendi, 2 canın kaldı. İkisinde de kaybedersen, ikisinde de konuşursan kaybediyorsun. Erva, senin en çok sevdiğin çorba yayla çorbası mı? En sevdiğin yemek? En sevdiğin yemek ne? Senin en sevdiğin yemek köfte mi? Patates? Karnabahar? Brokoli? Evet, bunları seviyormuş. En sevmediğin kahvaltı çeşidi ne? En sevmediğin kahvaltı çeşidi yumurta mı? Söylemek ister misin? Evet, konuşturamadım yine. Sen kardeşini çok seviyor musun? O da seni çok seviyor mu? Peki, en çok anneyi mi daha çok seviyorsun, babayı mı? İkisini de seviyormuş. Yine konuşmadı. Odanı beğeniyor musun? Odanı seviyor musun? Parka gitmek ister misin? Gidelim mi? Konuşmadı. Başka ne desem? Senin en sevdiğin oyun ne? En sevdiğin oyun saklambaç oynamak mı? Saklambaç oynayalım mı? Hadi oynayalım. Bugün ne yapmak istersin? Yine konuşturamadık. Ne yap? Takipçilerini seviyor musun? Sen kalp yapmayı biliyor musun? Hadi bir kalp yap bakalım.
Bu kalbi kime göndermek istersin? Hı. Bana. Başka kime? Ayşe Beymen. Aa, konuştu. Arkadaşlarıma dedi, konuştu. 2. Kaldı bir canın Erva. Kaldı bir canın. Kaybedersen çikolatayı alamıyorsun. Evet, 5 dakikamız kaldı. Eğer bir kere daha konuşursan çikolatayı kaybediyorsun. Evet, şu an üzüldü biraz, çikolatayı kaybediyorsun deyince. Evet, gözleri düştü. Sen çikolata yemeyi seviyor musun? Hı. Çikolata yemek ister misin? Hı. Hadi konuş bakalım. A de. Hı. Sen sayı saymayı biliyor musun? Hı. Hadi say bakalım. Evet. 3, 4 elleriyle gösteriyor. Sen harfleri sayabiliyor musun? Hı. Hadi söyle bakalım. Hı. Konuşuyordu arkadaşlar. Evet. Evet. Söyle. Hadi konuş. Sen A harfini yazabiliyor musun? Hı. Senin kalemin, kağıdın, senin kalemlerin, defterin var mı? Hı. Sen okula gidiyor musun? Hı. Okula gitmiyor. Hı. Ama sayıları biliyorsun. Hı. Harfleri de biliyorsun. Hı. Hafta sonu ne yapmak istersin? Dışarı çıkmak istermiş. Hı. Başka ne söylesek? Senin üstüne bir şey mi dökülmüş? Hı. Senin saçında bir şey mi var? Hı. Bak dedi. Kaybetti arkadaşlar. Bak dedin, kaybettin. Elma çikolatayı kaybetti arkadaşlar. Tabii bu bir şakaydı. Elma'ya ben ödül olarak çikolata vereceğim. Hangi çikolata istersin? Ben de kahve. Tamam. Şurada. Çikolatalı gofret. Tamam. Ama bayağı iyi oynadın. Tamam, kaybetmiş olabilirsin ama güzel oynadın. Bu yüzden sana çikolata vereceğim. Hadi gel çikolatamı alalım. Çikolatamızı. Evet, çikolatamızı şimdi veriyorum Erva'ya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoş geldin. Hadi sayıyorum. Saklanın, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan Göktuğ, Erva, ebe. Göktuğ burada. Saklanmamış sobe. Sobe. Sen neden saklanmadın? Neden saklanmadın? Abla nerede? Ablayı bulalım. Hı? Nerede? Burada mı? Bakalım burada mı? Nerede bu ya? Neredesin? Erva! Erva neredesin? Nerede bu? Burada da yok. Şuraya bakayım bir. Allah Allah. Burada da yok. Nereye gitti? Nerede? Bir de şuraya bakalım. Burada mı? Burada yok ki. Aa, Erva nerede? Erva yok. Erva nerede? Erva. Aa, buldum. Masanın altında. Ha? Masanın altında da yok. İnanmıyorum Göktuğ. Erva nerede kızı oğlum? Bulamıyorum ki. Erva. Erva neredesin? Nereye gitti oğlum? Bulamıyoruz. Gerçekten Erva'yı bulamıyoruz şu an. Saklanabileceği yok. Burada da yok. Bu odada hiç yok. İçeride de yok. Sobe. Erva buraya saklanmış. Hiç aklımıza gelmedi ya. İşte ben kazandım. Evet, gerçekten sen kazandın. Hiç aklıma gelmedi orası. Bir belki de sen tamam mı? Tamam, ben bir daha sayıyorum. Hadi.
Ama Göktuğ sen de saklan, tamam mı? Hadi bakayım. İkiniz birlikte saklanın, bir yere gidin. Kardeşini de götür, tamam mı? Tamam. Bir de aynı yere saklanmayın ki sizi hemen bulmayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan Göktuğ Erva ebe. Buldum sizi. Tamam, hadi bir kere daha hak veriyorum. Tamam. Hadi kapatıyorum. Göktuğ, düzgün bir şekilde saklanır mısın? Hadi. Hadi sayıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan Göktuğ Erva ebe. Ebe. Acaba Göktuğ nerede acaba? Neredeler acaba? Göktuğ burada. Göktuğ'u buldum. Sobe. Sobelendi, sen hemen kabak gibi ortaya çıkıyorsun oğlum, ne yapayım? Nerede abla, nerede? Oğlum sen hep ispiyonculuk yapıyorsun ama ya. Olmaz ki böyle Göktuğ. Öyle yapmıyorsun, tamam mı? Bir daha öyle yapma, tamam mı oğlum? Hadi Erva'ya bir daha sayalım. Erva bir daha saklansın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne oldu? Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Hadi Göktuğ bulalım ablayı. Ablayı bulalım, hadi gel. Yine odada bence. Gel. Hı? Burada yok. Neredesin Erva? Erva neredesin? Nerede bu Erva? Bence odaya gitmemiş çünkü odanın kapısı açılmadı. Buralarda bir yerde. Eminim ki buralarda bir yerde. Şuranın arkasında mı diyeceğim. Buranın arkasında da giriliyor mu? Yok ya. Burada bir yerde ama nerede? Masanın altında mı? Aa, Göktuğ. Şşt. Orada mı bak? Hayır. Arkanda. Bak. Buraya bakalım. Acaba burada mı? Aa, oradan bir nefes al sesi geldi. Aa, çıktı. Tabii. Hadi şimdi biraz da ben saklanayım. Hep siz ben saydım. Biraz da ben saklanayım, olur mu? Hadi Göktuğ gel. Hadi gel. Sen beni ispiyonlarsın. Git şuradan. Şşt, ses çıkarma. Şşt, git. Ya benim sohbetim. Ama hep Göktuğ'un yüzünden oldu. Ben saymıyorum. Hayır, saymıyorum. Göktuğ sen hep mızıkçılık yapıyorsun. Bu Göktuğ'u gönderelim oyundan atalım onu. Göktuğ sen diskalifiye oluyorsun. Diskalifiye hadi. Hadi oyundan çıkıyorsun. Hadi sayayım bir kere daha. Bu sefer kazanan kazanıyor, kaybeden kaybediyor. Bu son. 1, 2, 3, 4. Ne oldu? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Anne. Ne oldu? Hep öyle sıkma buydu. Duyuyor. Ne yapıyor? O benim duyuyor. Saklandım. O da benim duyuyor. Hep duyuyor. Ya ben ondan ya. Tamam, sen başka yere saklan. Ama da hep beni duyuyor ki. Tamam, hadi sen başka yere saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Sen zaten hep buradasın. Seni sobeliyorum. Erva burada bence.
Bence burada. Erva neredesin? Erva. Arabanın orada mı? Sence nerede Göktuğ? Nerede? Aa! Ya Göktuğ, bu Göktuğ'u ne yapalım biz ya? Odaya atarsak korkar ama olmaz ki öyle. Anne ama o benim buyu. O sancısın ne olur bak. Ama sen de çok kolay yere saklanıyorsun Erva. Hayır. Tamam hadi bir daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Nerede? Bakalım gel şuraya bakalım. Gel. Gel. Benden önce bulma ki kavga çıkmasın. Benden önce bulursan kavga çıkacak yine anlaşılan. Gel buraya bakalım. Dur. Şuralara bakalım. Dur bakalım acaba nerede? Erva. Acaba aynı yere mi saklandı? Bence aynı yere saklandı. Buradaymış.